Pamiarsa, rasa osah ring panglimbak klaster sekolah kasus COVID-19 daweg kamargiangnyane pembelajaran tatap muka PTM janten kapanggihin. Rauh mangkin kasus positif COVID-19 sane nibenin para siswa sayan akeh. Risampun sadurungnyane dasan siswa ring SMA Negeri 1 positif COVID-19, raris kasusul dasan siswa ring SMA Negeri 7, rauh mangkin kauningin siswa ring SMA Negeri 8 keni panglalah COVID-19. Wenten kalih sisya ring sekolah inucap sane kajantenang positif COVID-19 sane kauningin ring tanggal 31 Januari warsa 2022. Selanturnyane sekolah punika ngamargiang pembelajaran daring. Parindikan inucap kapatutang olih juru bicara Satgas Penanganan COVID-19 Kota Denpasar, I Dewa Gede Rai, sane maosang PTM kauwah dados daring salami 14 rahina. Antuk selanturnyane pacang kamargiang tracing majeng siswa sane naenin kontak erat sareng siswa positif saking Puskesmas Denpasar Utara. Asapunika taler, paiketan saking Desa Peguyangan Kaja taler nglaksanayang penyemprotan disinfektan. Ngenenin klaster sekolah, rauh mangkin paiketan dane narkayang pikobet inucap mamargi sangkaning protokol kesehatan nenten mamargi becik. Sane mangkin, kasus positif COVID-19 ring Denpasar akehan rauh saking yusa sekolah, inggih punika 6 nyantos 19 warsa. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.